Ez xuêr Çolîg a. Laj cûmyerdûn a. Quwet mi yen awkê Çotla ra. Murad ra mi şimita awkê heyat. Sê kuê sipî sarê mi tîk. Wa şerefîr ez sê pilas rî erdûn a. Ez xuêrt Çolîg a, birê cûmyerdûn a. Eşq mi yen şarik şîwon ra. Eşq id vêşa ez qere cehnimid. Vêşayeya eşq Mem û Zîn id. Ti tim Humay r tefekur bik, pîlûn ra pîl yo Huma est. Pîrey nîmetur şikir bik, pîlûn ra pîl yo Huma est. Ti qet mevac ez ez a hîn, xwu vîra mek in vatê dîn, wahar kibîr meb, çewid mek kîn, pîlûn ra pîl, pîlûn ra pîl yo Huma est. Dinya ha tu xapînena, çaray çowîr dost nîbena, xwu dima kaş kena bena, pîlûn ra pîl, pîlûn ra pîl yo Huma est. Awo, heqîqeten şêr o, şaîrî yo, şuur hê pîya muhîm, çend şaîr ma bîb, çend inîn vaj, şêrûn vaj, edebîyat ma bin qayim, bin pît. In zûn ma zî înşallah bi sayê in şaîrûn ma hûnê ma kên gunî ve cayî gah lazim, cê yîg lazim, ma înşallah o caw lazim ma resnên ci. Ramazan Bingöl. Ma ho unên tu ra, tim çina vonî. Gele temaşekerdo, ma etya inkê min û Abdullah Narîn hocam, wextîna verîna mi yîna binê kelûm mi qaralamiş ke, ez unîya bin ra nîvecîyena. Mi va inkê ina kum bin ra vecîya, mi cad gire şawit Abdullah Narîn hocam. Ya mi va hocam mi binê ser binê mucadele kîya. Mi binê xebat bey, feqet ez hîn nîşka tera vec, Allah tera razî, wila yîz ina ene weş viraşt, eşt mi. Ma va, ma pîya va se, ma va pîlûn ra pîl yo Huma est. Çita ra ma va, ma va însun beşer, însun fanî yo, ma êr ê siwa çîn. Ama Allahu Teala tim baqî yo. Wa çew ma vaj ez pîl a, mal mi est, mulk mi est, pere mi est, wellahî bîle va Qarûn ra zengîn ço çinî bi. Ayk verûn ma ço îte tu nîmend, emi ca verda şî. O yüzden ma vûn se, ma vûn wa ço nîvaj e pîl a, pîlûn ra pîl ma vaj yo Huma est. Kerem ke Serkancim. Arif ke. Ti tim Humay r tefekur bik, pîlûn ra pîl yo Huma est. Pîrey nîmetur şikir bik, pîlûn ra pîl yo Huma est. Ti qet mevac ez ez a hîn, xwu vîra mek in vatê dîn, wahar kibîr meb, çewid mek kîn, pîlûn ra pîl, pîlûn ra pîl yo Huma est. Dinya ha tu xapînena, çaray çowîr dost nîbena, xwu dima kaş kena bena, pîlûn ra pîl, pîlûn ra pîl yo Huma est. Siba merg yen mek xwu vîra, dinya dima mekwe bira. Hesab dinya, hesab mal persîyen tu ra, pîlûn ra pîl, pîlûn ra pîl yo Huma est. Heywax dinya, ti zalim a, ma bî xafîl kot tu dima, ti xafîlûn rê sey yo dom a. Pîlûn ra pîl, pîlûn ra pîl yo Huma est. Remezûn vûn tim hîşar ib, şima semed bî wari war ib, qey mazlumûn riz, qey feqîrûn riz yo umbaz ib, pîlûn ra pîl yo Huma est. Pîlûn ra pîl, yew Hûma est, yew Hûma est, yew Hûma est. Ez zaf teşekkür kena, gele temaşe kerdo. Abdullah Narîn Xocam, qelema tu zî wa weş ib, saet tu zî wa weş ib. Yo weş yo çî va, rind va, kot kî sere se vûn, wela tu min kitabî ra vata vûn. Ser kerem bikir. Ez yo çî vaj, bo inkî şima ayîg musîqî xeftîyên, şima zûn, hot heşt heb meqam estî. In meqam pîyorunûn medresa di vecî. Hîcazî meqam vaten, sema meqamî vaten, seba meqam, yanî ê meqam sanat ra kot dûr. Alim ma pîl tabîbûn ra bîyer, astronomî ra bîyer, on, ma vûn, canşinasî, yanî bîyolojî, candarşinasî. Inîn ra bîyer pîyorê medresan vejîyê. Ama bajê medrese bî teng, bî teng, bî teng, binê erebkî, binê, îşte yo çend heb hedîs, yo çend heb ayet, yanî ina heqîqeten ma yo vînbîyayo, yo kayıp, yanî yo vînbîyayo zaf pîl. Yanî ayîg xeberê yin musîqî ra esta, tarîx musîqî ra esta, wa ê meqamûn ser bixeft, ê meqamî zî Quran ra vejîyê. Yanî Quran in meqam ser bûn, o meqam ser bûn. Ini zaf muhîm. Yanî şiir û şairî û musîqî muhîm. Şiir şuur ra yena. Kelîme şiir kuekî şuur. Yanî yo însan wextê yo şuurêko pîl hotê o, yo fehm û derk o, yanî xwere hotê. Îşkin meselan yo mesela, yo derd, yo renc yo milet veya yo waştê yo milet veya yo meselan keder yo milet çend cumlon id xulasa bikir, in yo huner. Îşte enir vûn şiir. Yanî ti der nikin, ti kên kilm, ûn xeyrul kelam, Îmam Elî vûn, ma qelle we ma delle. Yanî en kelam rind, o kelam, yanî ina kilm ama mana xwêrî ya tê. Ay ra şiir zaf muhîm a. Qur'anî Kerîmî de, yanî yo sure esta, tira vûn Şuara. Sure şairun. Qur'an tabî tun şairun zem kön, yanî kerun erzun çi. Ayîg vûn ama emel nikên. Ayîg vûn emel nikên, her dere ra vûn, her çî ra vûn. Yanî sadaqat ra behs kên, wefa ra behs kên, duristê ra behs kên, raştê ra behs kên, o xeyret ra behs kên, fedakarê ra behs kên, ama tu ne heyatî ne de aya çin ya. Ma etraf xwu de îna vînên. Quran aynir kerun kuen pa vûn ayî vûn ama yi ca nûn. Bo yi vûn ama yi ca nûn. Ama heqîqeten dîn Îslamî d, mesela ma wextê bunên edebîyat ma, edebîyat pîyorê mîleton id şairun cê yin zaf gird, zaf pîl. Peyxamber aleyhîsselatu wesselam iz yo şair yi bi, yanî Hisan bin Sabit. Hisan wextê mesela duşmenun, e wext şêr vaten kerrê kuên peyxamber ra, peyxamber ra vaten sahir peyxamber ra. Yanî heqaret kerdên, o Hisan cewab yin dên. O Hisan wextê cewab dên, her şêrek yi vaten, peyxamber aleyhîsselatu wesselam vaten, "Eyyedekallah ya Hisan bi ruhil Qudus." Yanî ey Hisan, Allah bi Cebraîla tu teyîd bikir. Ay ra mesela wextê yo şêr yena vatiş, yo vato weş ve peyxamber aleyhîsselatu wesselam vûn, "Înne lil beyanî hikmetun ve li şi'ri sihrun." Yanî yo vate est ki, yanî yo hikmeta xwêrî hate. Heqîqeten enê ser mesela va, en ayetik tu de peynîyê çî di vûnên, nimaj cum'î de, xutbet, "Înnallahe ya'muru bil adli wel îhsan ve îtaî zil qurba." Welîd îbn Muxîre şair ib, şin mesela en beyan gueştarî kön, o gêrona şin het Ebu Cehil a vûn, "Wellahî Ebu Cehil, yo çî mi eşnawit. Wellahî vaj kelam kahînon o, kahînon nîyo, sahîron o, sahîron nîyo. Wazen kelam Muhammed, wazen ayê Homay bi." Yanî aya mana xwêrîk hate. Hîrê heb çîyon bikir, hîrê heb çîyon mekir. Yanî saadet dinya û saadet axiret, yanî ho en ayet id. Ma vaj se inkî. Wellahî en ne sêhr o, ne vatê ayo, ne vatê enî yo, en yanî îlahî yo. Ama ma inkî vaj îlahî yo, ena fir, yanî milet heta heta ma ra kuena dir ma vaj se, "În tettebiûne îlla reculen meshûra." Qe sêhr, yanî tesîr sê sêhr, tesîr virazin. Bira birê ra kot bir, yo bîyo kafir, yo bîyo Îslam. Bayk laj ra kot bir, yo bîyo kafir, yo bîyo Îslam. Yanî aqrabê bî parçe parçe. Sem, demek ene sêhr, tesîr xwu sê sêhr. Peyxamber aleyhîsselatu wesselam ay ra vûn yo vate est, yanî sê sêhr tesîr yo est. Ene sor ez Tarîx ra zî yo mîsal bid şima, Mansur Samanî, yanî qral Samanî împaratorluğu, o başkentin Buxara bi. Inî yon Herat, Herat yo bajar Afxanistan o, zaf hawayî rind, weş o, yanî 70-80 qeyde va engur tê vejena, meyve, bağ, bahçe, yo serr û nêm uca kön derg. Başkent ca verdo, millet vuna ma sekir, yanî komutan, ordu, îşte wezîr yê filan, yên Rûdekî bin. Rûdekî çimun ra, yanî ama o, nivînon, vun Rûdekî yo şêr, yo çî biwon, ma padîşê kaşik het Buxara wa paytext o, uca cê duşmen, yanî hucum kên, xar on memleket ser. Onî yon o şêrê yo meşhur, ena şêrê, yanî tarîx edebîyat Farisî, en şêra verîn in edebîyat 1000 serr ra pê, yanî edebîyat zon Pehlewî ne, edebîyat Farisîya mîyonîn û newêd, yanî ena şêr en verînon ra yo hesibîyana. Û yon ver padîşê vun, بوی جوی مولیان آید همی، یاد یار مهربان آید همی. Mah, mîr mah est o Buxara asiman, mah suyê asiman آید همی. Mîr serv o Buxara gulistan, serv suyê gulistan آید همی. En qede vun şair him bina kincun xu doğru pira nigin, erzun ser astuarê xu vun, haydi ma şehit Buxara wa. Maneyê zî ne wa, uca yo rue est vun. Rue Ceyhun, zaten pê Ceyhun bin Maveraun Nehir. Nehirin arka tarafı. O Özbekistan, Tacikistan ê zerrun. Vun yanî bu rue Moliyan, rue Ceyhun ha, buê yi ha yena, o buê yaron o, hevalon o, ombazon, yanî xatirê yin bî gunî. Buxara vun asmon sa şahiz, yanî aşma, aşm ha het asmona şina het Buxara wa, Buxara guliston sa mîr, serv, baxça o pawê serv, yanî hayde ca de diyon tira vun hayden ma şi. Îşte yanî heqîqeten şêr, yanî yo tesîr yo, sihir yo tesîr yo. Ama tabî o şairig o vatê xu pê emel kun, ve zerr û pîze ra bina cuwa verta, zerr û pîze ra wextê vasa, zaten en qeder rîwayetî zî est. Weaz bin, nesîhet bin, vate bin, çinê bin se, eger zerr ra ome se nişon zerr. Ama eger îta ra vecîya se, hîyê rayin, hîyê raws. Îta ra yon, îta ra şin, îta ra. O ma pîyorê şairun xu rê teşekur kin. Pê, yanî kuma miletek şair yi bî, şair pê zon Erebî şima zon, heya ver Îslome pê şiir ra ome. Pê şiir ra ome. Êr meselen Farisî edebîyatî Ewropa, mesela Mewlana û Hafiz û Se'dî û Xeyyam. Yanî inî o kultur û o zergune û o ferhengê, yanî Farisî zî bi şairuna neqil bi. Şima mesela yo bajar de yo heykel çîz viraşt, Hafiz Şîrazî yo, o Goethe, Weimar. Weimar id hê vera yo bînon, yiz dîwun ho dest id, wiz ho wunon, wiz ho wunon. Tabî ki Goethe vun, yanî eger Hafiz vun ma hê erra bulşin, Hafiz o ha wera firrin, yanî ferq min û Hafiz aw o. Heqîqeten şêr o, şairî yo, şuur hê pîya muhîm. Çend şair ma bîb, çend inîn vaj, şêrun vaj, edebîyat ma bin qayim, bin pît. In zon ma zî înşallah bi sayê in şairun ma hûnê ma kên gunî ve cayî gah lazim, cêyîg lazim, ma înşallah o caw lazim, ma resmî ci. Ez xuêr Çolîg a, laj cûmyerdûn a. Quwet mi yen awkê Çotla ra. Murad ra mi şimita awkê heyat. Sê kuê sipî sarê mi tîk, wa şerefîr ez sê pilas rî erdûn a. Ez xuêrt Çolîg a, birê cûmyerdûn a. Eşq mi yen şarik şîwon ra. Eşq id vêşa ez qere canim id. Vêşayeya eşq Mem û Zîn id. Egîtur egît, bîwarur paşta, mîr sawo ga yew a. Ez xuêrt Çolîg a, war derdon a. Wisar ra heta payîz gêrena sêr delavû ra. Kuê Şerefedîn ra mi guret şeref, awkê Murad mîr bîya murad, qicîr qij, pîl het pîl, Merdimûn zûnayî û het nezûn a. Ez xuêrt Çolîg a, haval cumyerdûn a. Ez axa ya, beg a, ez eşîr a. Minnet mi çin yo muxennetû ra, derd biron xwu ir dermon a. Ez dostûr dost, duşmanûr sê tîrê kemon ya. Ez xuêrt Çolîg a, dat sê cumyerdon a. Darê Hênî d ez Cîhangîr a, Îstanbul id ez Abdullah a. Kê xwu d xûnedon, mîn şarî d mehqul a. Heqir mîl mi baro, nehequr nujikê mi sê tuerzîn ya. Ez Allay ra têna, ez Allay r têna secde ken, bîye Allay yonêr minet niken.